canal an Lios Mór. Níl ach strahan an sohanis ach feadh breis agus 100 bliain ó chuid anna háchtach de infrastruchtúr an cheantar seo an canal. Mar dhéann sé ceangal idir an abhainn mhór agus mBaile Lios Mór. Bhí an smaoinemh ag an cúigú Duke Devonshire. Mar heasta goig sppraga a thuairt de dhéal agar an cheantar seo. Agus de chuir sé ag gníomhar Henry Bowman ag obair. Agus idir 1703 agus 1706 tógadh an chanáil seo. Níl 7,000 go le ar aid. Agus Bowman a bhí I bhfeidhm na hibre sin. Agus nuair bhí an canáil diantacha, de bhí ceangal idir an abhainn mhór agus mBaile Lios Mór. Mar thuas an eiclis an mBaile tá cumainn le históris agus mar sin. Agus tá an abhainn I Mumhan sa níl sé inseoidh le haghaidh báid dá riire, sin éon fágur tógadh an chanáil. Agus lictéirí a heistil an chanáil. Báid, cuiseach beag, báid éadruma a behiad. Agus de haring capel na lictéirí ar thaobh na canálach. Agus hánadar le gúil agus le haimid a tháinig isteach I gúin na hócha le aber. Níos táchtaí ná sin na Bredáin. De bhí an abhainn mhór tiomh le Bredáin. Agus bhí tiúnscail bunathe ar iascach na Bredáin. Agus bhí na lictéirí seo I dul Lios Mór go dtí an abhainn mhór go cappa chuoin go cuainn na hócha leis na Bredáin a tógadh as an abhainn. Sa 19 bhí hartar 600 lictéireanna ag na bliana a taistil na canálach. Ach, fé lár na 19 bhí na bóthire ag forbairt. Tháinig an bóthir íring. Dás cuainn fort larige, d'éirigh sé anna háchtach. Agus dimig an fócas ón geantar seo. Agus díag ar níag fágadh an chanáil dus na halaí, dus na cearca isce, dus na lachain. Ach, dá riire is é seo agus Dubh é seo tús na linseireachta ar an abhainn mhór.